wun ki̱th da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Ɣän Mak Bak Ŋot Gök, mi nuŋ lär ti la nuŋ yɛn ciaŋ kä Duŋdit Media kä tin tuɔɔk kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Duŋdit Media gua̱a̱th liɛŋ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa mi lɔ nɛ a lar ciaŋ kä ɣöö yɛn nɛɛk run diaal ni guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tin liɛŋ kɛ nɛy kä Duŋdit Media online. Mi ci raan jɔk mi la jek liŋɛ, biɛ like kä biɛ share. Mi wi̱c ɛ wä liŋ kä biɛ like kä biɛ share bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ cop. Bɛ gua̱th ti ŋuan ti ba thok Nuɔ̱ɔ̱ri ni bä jek thi̱n bɛ kɛ cop. Duŋdit Media mɛ ti la no̱o̱ŋ nɛy kɛ thi̱n ni ciaŋ. La te nɛy kɛ thuk läri kɛ tin ci tuɔɔk kɛ cäŋ ɛ wanɛ nɛmɛ kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. La te nɛy kɛ update ni kɛ tin ci rɔ lat kɛ kɔr ni ni juɔkä kä Junub Sudan. La te nɛy kɛ profile story ni kɛ kui̱ ko̱ri kɛ kui̱ wi̱i̱ni kɛ kui̱ kumɛni kɛnɛ kui̱ nath. La te nɛy kɛ analysis ni bɔ kɛ tin kɔn ti ci rɔ lat kä Junub Sudan kɛ kɔr ni ni kɛnɛ tin bar wä lat kɛ rɛy ni ni ti wä naath thi̱n tɔ. Kɛ ɣöö nɔ gua̱a̱th liŋ mi gɔaa kɛnɛ kɔn mi raan la jek ku share jek ku bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kulɛ cop. Ɛn walɛ kä Duŋdit Media kɛ cäŋ 24 kɛ gua̱a̱th run waŋ bɛ. Thil ti ŋuan ti bakɛ nuŋ yɛ lɔ̱ŋ. Tin bakɛ ba jɔɔdɛ bikɛ laarɛ wä kärɔɔdiɛn. Mi nhiam bɛ la update kɛ nyuur ɛn wä ŋuandiɛn kɛ kui̱ luɔk Doctor Riek Machar kä Jubɛ min ca nyuɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ kɛ cäŋ 24. Banɛ ku ruac jɔɔdɛ kä ɣöö tin kɔn tin ti la luaak ɛ kui̱diɛn nɛn walɛ kɛ ŋuni. Ŋuɔ̱thɛ ɛ gɔaa ɣöö buk yɛn Duŋdit Media yɛn kɛ ta̱a̱ la nuŋ nɛy yɛn i̱ ciaŋ kɛ ta̱a̱ wɛɛk kɛ jɛ kɛ kɔr ni̱ni. Kɛ cäŋ ɛ walɛ nɛmɛ ta̱a̱ naan ci nyuur kɛ naath gua̱a̱r luɔk. Cɛ jɔɔc kä ɣöö kɛn evidence ni tëë ca̱ŋ ëë tëë ca thök. Ɛ kɛn nɛy ti la prosecuting team. Ala nɛy tëë kɔn tëë yiath kä Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy ti ca kɛ cäk kä kɛn. Evidence ni kɛn tëë kɔn tëë ca kam presiding judge. Tëë ca kam nɛy da̱ŋ dɔ̱k ti kuan a rɛ luk. Ɛ walɛ cäŋdiɛn kä ɣöö ba kulɛ cross check, ba cross exam. Ba rɛydiɛn ba luk. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la defense team. Luk a Riek Machar ba mɛ kula kam kɛ raar. Na ba jɔɔdɛ ba thɔkdɛ ba jek kä ba kacdɛ ba jek. Ta̱a̱ raan ya naŋ ni kɛ they were all evidence. Ci lat kɛn ni kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ evidence da, nɛmɛ ɛ evidence da. So ɛn nɔ kɛ ri kueth ya bi thok defense team kɛ ɣöö ba cross check, which is the judicial process. Nɔnɔ ca accepted a court that by today, ɛ jɛn ta̱a̱ naan nyuur kɛ naath ni mi nuɔ̱ɔ̱k kɛn evidence diaal ba cross exam ɛ defense team duŋ Doctor Riek Machar. Mi cual cross examination kä judicial proceedings. Ɛ mi luni ɣöö nɛnɛ evidence ni kuni kɔn tin ci submit kä ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ka̱a̱p ba ŋa̱p kɛ jɛ kɛnɛ nɛmɛ. Ba rɛydiɛn kulɛ wä guic ɛ nɛy ti kɔn ti kulɛ cäkä. Kä ɣöö nɛmɛ kanɛ lɛl inɛ kɛ one, two, three reason. So tɔrɔ ɛ kɛn ba kulɛ wä naŋ ɛ defense team kä ɣöö ba kulɛ cross check. Ba duer kɛɛl ɛ kam kɛ raar. Cikɛ duer ɛ diaal ɛ kɔn ɛ a kuɛn kä ca gat dee ca cäkä kɛ ɛ gat na bä däk tram kɛ nyin kɛ. Ba mɛ kulɛ kam kɛ raar thi̱n based on evidence, based on allegation ti kɔn ɛ a submit. So nɔmɔ jɛn cɔal cross examination, a very crucial part of the judicial proceeding. Bi go̱o̱r wä nɛnɛ bi ji̱th kɔn diaal bikɛ te thi̱n. Jɛn gua̱a̱r naar banɛ ku liŋ go̱o̱r nɛnɛ kɛn ki̱th ni kɔn ni cäŋ i̱dan. Ɛŋu bi ci la thɔkdɛ, ɛŋu bi kɛn la thɔkdɛ. Kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn rɔ lapdɛ. Kɛ ta̱a̱ naan tekɛ naan luaak in the afternoon time ban lɛ wä ji̱k kɛ ri zalikɛ. Mi cɛ thuɔ̱k di ba nyɔk nɔŋ yɛ kä Duŋdit Media kɛ ta̱a̱ bo̱o̱th thuɔ̱k kɛ jɛ. Mi rɛw dee mi lac result kä kɔn walɛ. Ɛ wä liŋ kɔn kɛ this following day tɛkɛ tension that is not a violent, no political tension. Kä SPLM-IO kä Lɔw Nuɔr group. Ala political group in dan te rɛy lɔɔk. So cikɛ tekɛ series of meeting kɛ this following days. Nɛn kɔn kɛ online. Kɛn tekɛ board mi cɔali Lɔw Nuɔr SPLM-IO High Political Committee. That board ca establish kɛn based on their caucus kɛn political activities kɛn lɛ kɛn kɛ. Kɛ kɔr guath ɛ dan mi ca chairman of the SPLM-IO ni Doctor Riek Machar bɛ ca wuc. Ci former minister of water resource Ni Honorable Pal Mai Deng. Cɛ escape from Juba cɛ wä rɛy Lɔɔkä. So there, ci wä nyuur a the group ca mɛ lat kɛ kɛn ya wä design kɛn, including different people nɛy kɔ̱kiɛn. Ca committee tɔ ya wä form, Pal Mai cɛ claim to be a leader of that committee. So cɛ lat kɛ this following month. Mɔ cɛ lat kɛ this following month, objective mi te kɔn te guic kɛ dee fulfill Pal Mai as a chairman kiɛ chairperson to that group. Cɛ kään kɛn Pal Mai kɛ lat. Pal Mai cɛ escape very far. Cɛ wä kä Ethiopia. Thilɛ mobility. Wä rɛy lɛ ben rɛy Lɔɔkä. Nɛ lɛ bi duɔl wä naakä Kubɛ kä Laŋkɛn. Amäni Wuror. Kä rɛy kɔn a jɛ SPLM. Cɛ kään cɛ rɔɔdɛ confine within me alone. Maybe the reason mobility is problem this time. Bi kään te duŋ a duɔr. So ko lɔ ina car ko lɛ gɛn diaal kɔn lɛ dɛ. Thilɛ kɛ results kä ground ko is not there with people. Ca decide wä ba woc. Ba ram mi tekɛ mobility. Mi thiak ko dee jiö bi rɛy Lɔɔkä. In case mi go̱o̱r kɛ jɛ ba pany. And there jɛ result ko wä nɛ ca Doctor Isaac Kueth Gaŋ ca pany. So Isaac Kueth bɛ a pany jɛ group mɔ. First, cɛ kɔn relax, trying to say wä nɛ let us wait and see, 'cause the big thing guɛc kɛ mi lɛ rɔ kɛ Juba. Lakin finally he accepted the appointment. So now ɛ jɛn the right person kä jɛn group mɔ bi represent bi lɔ Nuɔr kä kɔn ti naŋ jɔk kä SPLM-IO. Cɛ ŋot tëëkɛ ruaŋ ruaŋ lani ti lat kɛ kɛ nɛy ti kɔn do̱n support Pal and Pal himself. Ɛ ta̱a̱ dan nin guiɛ rɔ vote of no confidence ca pass i̱ ciɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn nɔnɔ ba ku ruac jɔɔt ɛmɔ that we can give you the highlight kɛnɛ difference kam Pal Mai kɛnɛ Doctor Isaac Kueth Gaŋ. Kɛnɛ wä ŋa the right person this time. Ni go̱o̱r kɛ ni duɔɔr kɛn jɛ SPLM-IO tin tɔ lɔw. Ni go̱o̱r kɛ ba lat. Ɛŋa mi right person mi dee lat mɔ mi dee lat. Comparison kä gat da̱ŋ rɛw. Kɛnɛ wä ŋu gɔaa kɛ ŋa bɔ. I can talk about only very few to talk. Number one, the problem wä kɛ Pal, a issue of mobility. It's not able to move from Gambela to Akobo and where. So the reason a lot of people move kɛ jɛ, a lack of money, a lɛ yow. Ni mi yier kä wazara kä Juba wanɛ mɛ. Cɛ wä nyuur as ordinary person mi thil yow. Kä movement of SPLM-IO do not support money. Because the revolutionary movement mi te dɔɔr. You move yourself alone. Ka ability du. So ci Pal jɛ stuck Ethiopia jɛ cu piny. That was the reason. Unlike Pal, Doctor Isaac Kueth te mobility. He can move from US dee bɛ rɛy Lɔɔkä when is needed. Dee jiɛn from rɛy Lɔɔkä dee lo̱k US when is needed there. Mɔ kɛl issue of mobility dee kä gatdi. Dee kä Isaac Kueth kɛnɛ Honorable Pal Mai. One Isaac Kueth ku dee kɔc la kuɔr rɛy Lɔɔkä ku te mobility to come and go than Pal Mai. Number issue of mobility. Issue dɔ̱diɛn, we talk of intellectual quality. For this time, canɛ bi la ni simi thing ti ca ti kɛn kɛ kɔn lat kɛ. You must to identify the truth. Mɛ la thɔk ɣöö din ŋu banɛ identify. Then banɛ wi lat jɔɔt. Cɛ kɛ point bä ɣöö mi ku compare these two people. Ɛn Pal kɛnɛ Kueth. Bi Kueth jɛ, Kueth is American based proposal. That alone muɔcɛ international recognition. A professor kä America who is recognized, is teaching there in America. Bä kä South Sudan bä ba recognize kä academic. Kä academic community is a recognized person. Kɛ lɔŋ na nɔmɔ. So kä Nuɔr mɔ, a ram mi liɛŋkɛ kä his intellectual properties ti kɔn ɛ lat kä computer science. So nɔnɔ tëëkɛ wec more than fund. Tëë wec mi di̱i̱t more than fund. Issue of mobility kɛnɛ that intellectual quality kä kɛ da̱rɛw. Duŋ ri kɔ̱kiɛn dee bä ruac jɔɔdiɛn kiɛ dɔ̱ŋ dee ruac jɔɔdiɛn about ta̱a̱ naan kä sexual contact of these two people. Nyuuth yɛ go̱o̱r ɛn the right person. Ɛ Doctor Isaac Kueth today. Ko dee kuanyɛ kä Lɔw ko politically dee kɛ represent. So because of these two reasons dee kɔn I mention intellectual quality kɛnɛ mobility. Kɛ wä luɔ̱ŋ rɔ kɛ jal wä rɛ jal. So nɔnɔ ɛ jɛn kɛl dan in dee nɛ ruac thin about mi tuɔɔk rɛy lɔkä kam Doctor Isaac Kueth kɛnɛ Pal Mai that we are telling people to kɔn in tekɛ that area tin tekɛ that decision making circle. Kä wä Isaac Kueth is the right person because of these two things alone. Ɛ ci ma dee wä ken kɔn lɔŋ dee lɔ kuɛn kɛ kui̱diɛn ŋa naarɛw in terms of sexual contact, in terms of political ability, in terms of other powers. Ca bi ruac ɔɔdiɛn. Lakin rɛ wä ti nyuɔth yɛ kɛ wä decision ya naŋ is the right decision. Did Isaac work along both kä this political position? Bɛ ma luɔ̱ŋ ɛmɔ bɛ lɛ nyuɔth na. Pal can wait. And I understand Pal ŋuɔ̱t ɛ kan ni wä kä position dɛ as a spokesperson ni mɛ kuecɛ inherited from Minawi. Ŋuɔ̱t ɛ kä that position. So let him continue there. Amäni mi cɛ lɛ tekɛ another reorganization. Mi ci lɛ tuɔɔk ni kä SPLM-IO mi both kɛ acting chairman or any time. Ci lɛ tuɔɔk jɛ mɔ. So this time we agree. Ko the chairperson kɛ the chairman of the SPLM-IO Lou Nuer High Political Committee and Doctor Isaac Kueth Gang. It is very brief. Today morning house that we have no more. Nir malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn däman duni cam kuɔth nhiam lɛ anɔŋ ruany liŋ gua̱a̱th mɛ. Ɛn walɛ kɛn kɔn nhiam a cäŋ 24 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Jɔw pay yɛn liŋ lat kɛ jɛ kä Duŋdit Media. Duŋdit Media ɛ channel mi la ruac kɛ thok Nuɛri kä social media kä Facebook. Kɛn la thop kɛn jɔwdiɛn ɛ media mi gɔaa ko la awareness la ja thop kɛ community. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn support gua̱thdan ti kɛ thi̱n kä Facebook di yɛn ruany kɛ diɛn ka guur. Jɔwä cia liŋ gua̱th mi ci kɛn lat tɛn Duŋdit Media ci kɔn liŋ alɔŋ. Cɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti luk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba mi ma bɛ jɛ kuɛn yɛ briefly. Ɛn luk dan ɛn luk. Luk ɛn walɛ ci dee mɛn cia liŋ lat kɛ ni mi cual kɛ cross examination. Cross examination ma lat jɛ la ni ti kɔn tin ti kɛɛl tin gɔany kɛ Doctor Machar, kɛn ci kɛn Doctor Machar ci kɛn lat jɔr kiɛ ci kɛn dueer diaal ci kɛn kɛ nɔk wi̱i̱dɛ kɛ dee kɔ lar ɛn ɣöö kɛ luɔk ti cop kɛ diɔk kiɛ ŋuan ala nin luɔkni. La wa liɛŋ ni mi dan a lat kɛnɛ. Ci kɛn gɔ̱a̱r kɛ document ti dit kɛn document ti tɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ɛn tin kɔn ti la defend lawyer tin kua Doctor Machar kua kɛ defend. Kɛ jɛn cäŋ kä 22 dan ëë ci na nyuur rɛy dulkä kiɛ rɛy luɔk kä Juba. Ca Doctor Machar ca jɛ kuɛn dueer diaal ti ca nuɔk wi̱i̱dɛ ti ci kɔn nɛn. And then wɛn mɔ mi cikɛ thuɔk ko kɛn ni ti kɔn ti la investigator ci ruacnikiɛn diaal, witness nikiɛn diaal cikɛ thuɔk. Tëë cak kɛn kɛ kiɛ tëë go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Doctor Machar dee kɛn cɛ kɛ kɛn diaal completely ci kɛn kɛ thuk kɛ cäŋ kä 22. Jɛn ɛ kua jɛ lɛ postpone kɛ jɛn wä ba jɛ jɛ kɛn walɛ kɛ cäŋ 24. Min ci tuɔk jɛn ɛ. Cäŋ ɛ dan kɛ cäŋ 22, ci nɛ tin kɔn tin la defend lawyer kiɛ nɛ tin kɔn cuŋ kɛl kɛ Doctor Machar, ca jɛ go̱r nɔ kɛn bi kɛn warɛgani bi kɛn kɛ thiec, tëë warɛgani thiec kɛ. Ala nɛ diaal tëë kɔn tëë ruac kä luk ala special court hearing. Gɔny ni mɛ ci kɛn Doctor Machar kɛn gɔny kɛ jɛ, ca kɛ jiök nɔ bia warɛgani tɔ bia kä ŋun. Warɛgani tɔ̱tɔ̱ bi nɛy nyuur thi̱n, bi nɛy yɛ kulɛ bi thiec kɛ kɛ. Lo, cɛ rɛ mi ɛ mi gɔaa ko̱o̱di, kɛn nɛy ti kɔn tin cak kɛ naath kɛ bakɛ bi thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn jek kɛn, mɛn kɛ nin kɛ jɛ kiɛ lat kɛn nindiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ko̱ ɛ rɛy nin tin kɔn ɛ ci ruac. Canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö ci kɛ lat ɣöö Doctor Machar jɛn jak naath kɛ ɣöö bakɛ mobilize ɔ gua̱th ɛ nyieny naath thi̱n, kɛ SSPDF rɛy wec kä Nasir. Kä cikɛ Doctor Machar nyɔk gɔny ni ɣöö ɛn buɔ̱n ëëdan ëë cɛ kuany kɛn buɔ̱n tin kɔn tin wa Majur wa jɛ näk. Cikɛ ni nyɔk lat ɣöö nɛnɛ ɛn Doctor Machar bä cɛ la ram mi mɔ ci ruac kɛnɛ Majur, ci Majur cɛ lukɛ ni bee raar, ɛmɛni mɔ, ci Majur cɛ bi raar kɛ kɔr kɛ cua Majur cua jɛ wä näk. So nɛ mɔ lat kɛnɛ ɣöö Riek Machar ji̱ ram dan a tëë kɛ riɛk. Ɛ nyɔk gɔny ni mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ gɔny kɛnɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ca dee ca kɛ näk.